Akari ba Kamweli wondine ya Mwathi Igembe North baritura na upua bwa kwithukirwa nyuma yabo kwona maitha bakiambamba nturene cio, na kinya betumira kinya miundene yo. Akari ba nende bari ukombeka mpithukiro cia kujirwa ringi na aria kinya rwari barethetie kwingatana na maitha ba miundene yo baitu ya miraa. Nicholas Chabari aina riboti ii. Thirikari ikoleria ng'ombe tiiji, uti muntu ukuua ndothi ata ng'ombe, nibo bolereria o baroma boleria. Na nkwira thirikari, antu ba Mwathi wondi bakuthina. Ketha antu ibejire kanisene, ina twakinya ringi ndi. Kionaniria kiganu ati Eburu, akari ba wandi ya Mwathi, mono kuuma ntura cia Kamweline na Kambi Chafu ibathirite gwirigirwa na thirikari na bakiona batikumba gukarua na into o biao. Ui nkwona mita mrene turi antu bathatu, turi o kinya na uretwa ongwa au twinami, ndera Simioni woni kabwambe ngeri tukinya mundene, twethiragirwe na miraa tutue, tukele kwenu luaini. Endetwe o kinya mundene, Simioni ambera, "We, we, Kamati, we." Ankioleria, tiba antu mbere ekwa, muthaka o murungi amacuka, nani to ukimbia yu ndeira miundene ya antu a Muriki. Simioni ntaminya njira yairia nwe. Antu ibogare abunduki na bogare antu o bana. Na miraa nio ibaotua. Bathatu bogare baetu ya miraa, umwe nwaromie itine muti. Kabatu tukimacuka utheri kana twona antu ibaigwatirire, tiga muntu uminya kumacuka mundene oku utheri. Andi antu bogare acuma na ibalingite tukoiya ontu atona bingi balingite kau na ontu tona tu mutwe. Wete rucio bancuna rucio, ndabera ari ntibuthanie rucio. Ndauga indi nontu ikiumire ikuo ntiaruka nkire kinya bandathe. Bambonerie bunduki, ndakira utheri indi ndaama ndacio nkwethia. Ndakira ati ati au. Ndukira ati ati ndwomia ati koo. Irio riu, umwe uu ari nyuma ekeerie bunduki akenda undatha, areka. Ungi erie bunduki akenda undatha, areka. Ura wari, wejite nyuma ekwa muthaka urithitie akwona inteki ibo, irio ejire airitie. Ejite airitie akirie bunduki na urire kwa amuringira mbasti ya inya. Aramuringira mbasti ya inya, irio muthaka ndamwire, "Muka icoka nkwi ningwa woke akworowa." Iracokera agwa kiloene. Aigwa kiloene, kuuma au irio bantu acokerie, bambira, "Eta we mwekuru mucinka." Batwi ndi miundene ka tukwenda kuthama na kinya micii batu twaeta. Indi gwi king'ombe tu ndatiarugera tuo, ikina antu bandenemerie, ni utuku ndeya ringi kuno. Indi woni nkwigua kwina ubua bunene. Tweta kuthama, nontu tutikuria na batwi, kinya utuku thaa 12 cikiokinya, tutikumiria kuana. No twitite kwijirwa na uria tukaria njira, nontu tutumirue kuthirirua au. Icho twacherekete mantu ja Uhuru, ri twajukirie Uhuru, batu turi antu ba area kana mono mono wondine, turiona eka tutajukia Uhuru bwetu, nontu still tutikumba gwita miundene yetu. Twina ndithi iria iti, by the way, iciitite o three quarter. Iria iti kidogo mono. Ciongo tutiumba kwendia nau twita kurithia nthi, na ni yetu buru ati ati. Ng'ombe ciakwa cietire ntuku ya Njumaa, na uri niga nkurira. Nkiriraira thirikari piu, nontu uni cietire ntuku ya Njumaa na imbendetie aana cukuru, na aana bai college, no thaa ii ntikumenya inya anga ndiambiriria ku, anga na ngethia, ndauririe inya bakumburira munda, bambira utiumba kugura munda, kinulu eya gworo wa isabuta. No thaa ii thirikari itibua kuua. Kwi kinya mburi nthenge ndaanite kanisa ira thiunku, na kinya yo ni itire. Kuu indi amemba bongwa ba kanisa baria twari abo, baa bai kanisene kuu indi batwire ungi nontu antu 13 into bio biitite, kinya paesa sadaka yongwa itioneka. Kethira ng'ombe 65, mburi 65 na ng'ombe over 30, igwite akambi safu, safari ingi cieta ng'ombe over 50, safari ingi igaitite ng'ombe iria uthanu cionthe ng'ombe 100 na mburi. Bariromba thirikari nirutanirie buganu gutigira ngugi ciao icikuthi na mbere na ibaguciruta na thiri. Indi untu buu inkwona, ntikuua inya ni amba bakuiya ng'ombe. Baba bagita ng'ombe i thirikari. Guti antu bangi bagita na ng'ombe i thirikari, nontu ng'ombe irita, thirikari ikekwingiria, ikona ciuita, wananchi bacoku baringirwa rithathi bacoka. Batwi ni into, lakini batwi ndi tukuthinua piu, tuthinua piu, tibi twi nabio, kinya ana titu ticianga bagathoma. Kambe borithi, babe utiumba utethia noi. Ititutethia barua kwanja bwau ambu ngwenu, itina chabuta nara batwi tutitwirite kuno kuya kworwa ichabuta. Munene onto Kindiki atuyukirie atua. Kana onto Kawira atuyukirie atua. Batwi tukuthira na tukuthira, nika nthi ikathira na tutigwe utheri. Kindiki, indi thirikari ni yelia, thirikari yelia na ingi ikachuru, ingi i bulu. My friend, ni kaba wache muntu uba kumandi bomba utethia antu atwika bo thaai ndauma njeyo antu bakwingwa miundene. Thaai antu bakwingwa miundene, thaai angukwira, baba wi miundene, bakwona ngurupu ya antu over 15. Na bakwauka botia miunda ikariu na na bakwitite kurinya ming'ao ikuria. Thirikari yetu ino ni itwolerie nontu antu bonthe kabakurira, na antu bonthe bakauma nkia, kinya thirikari itiumba ubatethia. Na itiumba kuthomethia aana bau. Kwou indi thirikari ni itwolerie, kethe ni raisi na atwolerie, kethe ni Kindiki na atwolerie, kethe i Koome na atwolerie, na unene bwondi Meru buri nduka twikaraga twai metho. Baatwi tukuua ukethirwa buru, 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 minister wetu na thirikari yetu ni ututiia turi antu, turi akari ba area. Itukuua babwithie operation iria itonekana, into biria bionthe biiji biretwe nao antu betu bombe ucokerua. Ukethwa baru buru, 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 turi, yaani turi nthi imwe. Nontu tutigwitikiria nate muntu omba kuiywa kintu yake aa, kia kila mukila na gwatuika gikaura piu. Ibo nontu akari baa baina ubua na wasiwasi, kuua kinya iega borisi iji yotukaria, ega iwathanite na mba bariku? Kuma Kamweli-ini Igembe North, Peter Nicholas.